Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ni September shata 20 ya, shi mari ta, shata 19 ya shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Gara yang mare na, Ninghtoi Gindawng myu sha jawng hta jawng sara magam gun ni, lit la woi awn ai hte jawng ma ni hpe hkamja lam hte htup manu ai hka san hpe woi galaw sharin ya ai lam nga ai re. Hkamja lam a matu hka kaja hpe lu lu na hte hka san hpe lu nna, jawng ma ni laika hpaji hpe sharin hkaja lu na matu yaw shada let, woi galaw ai re lam jawng up sara num Hpau Reng Lu Ja tsun ai. Ya anhte ndai zaibru hka jen ndai galaw gaw anhte lang da ai zaibru ni, nlung ni, ndai ni gaw, shi gaw, hkumhkrang hpe akyu jaw ai ndai hkrung kanu ni, dai zaibru kata gaw e, nlung gaw e shi gaw, hkrung lu ai, asak lu hkrung na she, lu law mayat maya wa shangun ai i, yang gaw ndai hkumhkrang hpe akyu jaw ai hkrung kanu ni hpe shi gaw mayat maya wa lu shangun ai, atsam shi gaw dai hpan nlung gaw e nga ai re majaw gaw, dai hka hpe lu jang ma anhte gaw hkumhkrang gaw e hkam kaja ai lam ni byin ai. Ngu na ndai hkumhkrang hpe akyu n jaw ai hkrung kanu ni hpe gaw, shi gaw sat kau ya lu ai i, dai hku re majaw gaw, ndai hka san bai wa hta hpe anhte ni galaw lang ai lam re ai ngu. Zaibru nlung ni gaw hkumhkrang hpe akyu jaw ai hkrung kanu ni hpe asak lu hkrung shangun ai atsam nga ai rai nna, hkumhkrang hpe akyu n jaw ai hkrung kanu ni hpe gaw sat kau ya lu ai majaw, hka san galaw ai ladat hpe tatut woi sharin ya ai lam jawng up sara num tsun ai. Ya na zawn ndai, anhte hka san hpe e, matut na jai lang mat, ngu di na ndai mare bu kahtawng jawng hkan e nga nga ai, kaga i, kanu kawa ni hpe ma, ndai anhte na ndai bio water i, ndai zaibru hka jen a lam hpe e, shanhte hpe e, akyu pru ai lam hpe e, shanhte hpe tsun dan, gade ram ndai hkamja lam a matu kaja ai ngu ai i, ndai lam ni hpe mung shanhte hpe e tsun dan rai na, yawng hkra hte anhte sha chye da ai sha n re sha i, kaga ni ma, kaga masha ni ma, mare masha ni ma chye hkra, anhte ni ndai jawng hku na, ga shadawn ndai tsang kaba ai jawng ma ni rai na kun i, ndai ra awareness hkan jaw ai zawn re ni, dai zawn re lamang ni ma, galaw woi na re ngu na gaw myit lu ai i. Du wa na shaning ni hta mung hka san hpe matut jai lang mat wa na rai nna, mare buga masha ni hpe mung hka san a akyu kaja lam ni hpe hkaw tsun dan ai hpawng ni galaw na re. Jawng magam gun ni hte jawng ma ni lata gindun nna, ningmu jahpaw ai lam ni galaw sa wa na lam nga ai hpe mung matut tsun dan ai. Ninghtoi Gindawng myu sha jawng hpe gaw lai wa sai 2018 ning kaw nna hpaw hpang wa ai hte, sang matsat du hkra hpaw sharin da lu sai rai nna, ya ten sharin sara marai 19 hte jawng ma yawng 66 laika sharin hkam la nga ai lam shi saw Abawk shiga jaw da ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 7 dap ba, masat 33 dap nawng dap dung ginra, Lawt Hkawng ginwang kata gaw, September shata 20 ya jahpawt, hkying 5 AM group yin kawn, KIA hte Myen Hpyen Gumshan Dap, Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung ni gasat poi matut byin nga ai lam nga ai. Langse lahta, Lahe Zin Bum marawn mayan, KIA Pawng Hpawng Hpung ni shara la nga ai shara de, Myen Hpyen Gumshan Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hpyen kasu shamu shamawt shang wa ai majaw, hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam, shawng lam lit nga ai salang ni shana wa ai re. September shata 19 ya shani, jahpawt daw hkying 9 AM group yin kawn, gasat poi byin hpang wa ai rai nna, shana hkying 7 PM group yin du hkra, laknak kaji kaba ni hte gap gasat dingyang rai nna, September 20 ya shani du hkra, matut manoi naw shaja hkat nga ai lam chye lu ai. Ndai Myen Hpyen Gumshan Dap hte Danggu Dang Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung ni gaw Langse lahta Rap Ma ngu ai mare mayan kaw shara la nga ai rai nna, Lahe Zin ngu ai bum marawn de bai matut hpyen kasu shamawt wa ai majaw, gasat poi byin wa ai re lam shi saw Ayung shiga jaw da ai. Myitkyina Mandalay hkrunlam lapran na shagit ni hta Myen Hpyen Gumshan Dap ni gaw laja lana sawk jep ai lam ni galaw ai majaw, mung shawa ni gun rai htaw shalai la ai lam hta yak hkak nga ai lam mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Myen Hpyen Gumshan Dap gaw hkrunlam lapran hta laja lana sawk jep ai majaw, mung shawa ni htaw shalai wa ai gun rai ni hpe rim zing kau ya ai lam, aten galu zing tawn nna yet hten mat ai lam ni byin hkrum ai majaw, gat dut baga galaw ai mung shawa ni jam jau hkrum nga ai re. Gun rai nkau n lu shalai aten na mat ai majaw, ya ten ginra shagu de gun rai n shang mat ai majaw, mung shawa ni ni yak hkak hkrum nga ai lam, kat dut hpaga galaw ai mung shawa langai shana wa ai kawn chye lu ai. Hkrunlam hkawm ai mung shawa ni mung, lam lapran e bat hku aten na na hkawm ra ai hte, gun rai htaw ai mawdaw ni mung aten na na n mai tawn ai gun rai ni htaw hkrup yang hten nna sum mat ai lam ni law law byin hkrum nga ai re. Mawdaw gau sha ai mung shawa ni hpe mung, shagit ni hkan shawoi na hta grau nna gumhpraw hta ai lam ni galaw nga ai re hpe shi sawk hprawm ai tang madun da ai. Laiza TV hpe yun gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.